kajingkren jong usiki atuk ubadairu upres bat general advisor jong ka Ministry of National Defense ulah kubur bakin menjur banias nok tilang bat ka fraternity campaign jong ka Palestine. Ada kekunhun sipai Turki kala Syam ya kaliang jong ka Palestine hakane katma. Kaniru kadan kajingnya perjungbut hapneng ka NATO. Kumjuru ka United States kala ong baka judon lang hakiti berjat ka Israel nadu ka basdang jong kani katma. Rakang no yaki katling sun ipadai ka hok jong ka Turki. Lairu kajing pitar Persia ya kajing le ka US administrator kala penlongru ya Presiden Erdogan bawun ai support no ya ka Palestine. Nakani kadau lawan rak sibun kijing ya perjeng buat apa yang kini arteli kiri. Kalala bandang wanda sibun kijing penhiar keput iwei ya iwei lengba kini kentin jong kini kiri. Dangshan usim ke Saudi Muhammad Salman ulai kendu Abdullah Presiden ke Palestine Mahmud Abbas bat Presiden jong ke Egypt Abdel Fattah ulaong ba nakaliang jong bat kipat jong bat nakaliang jong bat kipat jong ke Palestine kidan ka hok bat im kacing im ke bak yadai para priho. Pada kini kiri Muslim baper kilaong bakin ai support ya kari Palestine Persia ya kari Israel. Kasorkar Iran kala ai support syaki kenhun lekno baper kum ka Hezbollah batla ongru akala don kacingya dai hapdeng ka Hamas bat kasorkar Iran kadang beteng bat sengap car-car. Cibun kiri jong ka pertai kidang tuet ya kacingya dai jong ka Iran bat ka Hamas hakabayadai bat kacing wan hirtma kensan kaban ningkong do kabalas dang daka Hamas hakane kajingale u ali baraka ubadairu uhe do jong ka Hamas ulak kubur bakane kajing hirtma kadairu tangka kenhun Hamas marwai msemla don kibas nokti kiwei pat kiri kentup ya ka Iran ne ka Hezbollah. Hamas ru kala berngem bakandang hirtma susu lada ke Israel kadang penibor ya ke Gaza. Secretary Defense jong ka US ula ongru bah katkum kajing wat peniak joki. Kani kajing yartma ka Hamas kam simladon benta ai ru bat kari Iran. Presiden ka US Joe Biden kumju ru ulayai ban baka Iran baka dai ban kami mah bat baka US ru kamri bahkan hertmai ya ka Iran lada don kam banle ya kata.